Кэскиллээх олоҕо өбүгэ саҕаттан атыыра үтүөкэн бу сири буланнар түөрэҕи түһэрбит эбиттэр Онуга хороҕор муостааҕын сыыга сыспайда сиэллэһин балыктаах күөх далай күөллэрин эргиччи барыта эн баайын Үүнэ тур, сайда тур мастаахпын, төрөбүт төрбөбүт дойдуга. Айылҕа баайынан аатырды, Көхтөһүнэн уотунан сыылыһыттыы, Саҥа дьиэ эбиллэр дьэндэйэ, Сылай тупсаҕын киэркэйэн. Үүнэ тур, сайда тур мастаахпыт, Төрөбүт түөлбэбит Күөбэйдэн көтүппүт ыччатын Эн аккын үлүдүктүк тутабыт Сүрэххэ дууһаҕа иҥэрэн Ахтабыт саныыбыт таптыыбыт Үүнэ тур, сайда тур мастаахпыт Төрөбүт төлбөбүт дойдубут Үүнэ тур, сайда тур мастаахпыт Төрөбүт төлбөбүт дойдубут Төрөбүт төлбөбүт Терентий Егоров толоруутугар сайда үүнэ тормозтааҕым диэн ааттаах ырыаны иһиттибит. Ол аата оттон бэт сотору кэминэн ханнык нэһилиэктэр кэлбиттэрин биһиги билиэхпит. Үтүө киэһэнэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар күүтүүлээх, кэтэһиилээх өрөбүллэрбит түмүктэнэн, номнуо саҥа нэдиэлэ киэһэтэ буолла уонна 9 чааска буоларын курдук Саха национальнай көдүрэһинэрэ компания кубогын иһин киирсиини көрөргүтүн ыҥырабыт. Дьэ, бүтэһик күрэхтэһии нэдиэлэтэ уоннаттан сотору кэминэн түөрт саҥа нэһилиэгэ түөрт саҥа хамаанданы көрсүөхпүт. Саната эттэххэ, үс хамаанда билигин финалга тахсан олороллор. Ол Уус Алдан Тандата, Чымнаайы Таатта улууһа уонна Бүлүү Чинэкэтэ билигин финалга олороллор. Дьэ, чэппиэргэ, чэппиэргэ биһиги төрдүс финалист аатын билиэхпит уонна бээтинсэҕэ ахсыс чыһылаҕа дьэ финалбыт буолуоҕа. Отол финалга кыайыылаах тугулары диирэй буоллаххытына 300 тыһыынчаны уу харчынан дьэ кыайыылаах команда 300 тыһыынчаны ылыаҕа. Онуоха бу 300 тыһыынчаны кимнээх биһиэхэ туттаралларый диирэй буоллахпытына то хас биирдии проект бэйэтэ спонсордаах буолар ол курдук өрөгөй сүүйүүлээх оонньуу бу бэт сотору кэминэн ыам ыйын ахсыс күнүгэр өрөгөй тэрээһин олохтообут үс сэттэ компания номнуо дьэ ахсыс сылын бар дьонугар бэлэхтэрин уонуоҕа ханнык бэлэхтэр баалларый диир буоллаххытына маннык Toyota Harrier 2017 сыллаах Toyota Wish квадроцикл 3 мөлүйүөн уу харчыннан Аха, 1 мөлүйүөн 500 тыһынча, 300 тыһынча, 200 тыһынча, 100 тыһынча, 5 тыһынча онтон датын сыаналаах бириистэр эһигини күүтэллэр. Онон билиэттэри ылан тиэтэйин. Уонна оттон биһиги өссө икки сүрүн спонсорбыт Тэтим бренд компания доҕоттор. Манна курдук дьэ кырыһыбай, араас өҥнөөх, бичиктээх, сүрүктээх бичиктээх таҥастары эһиэхэ түргэн тарҕан. туттуулаах дьон тигэн биэриэхтэрэ. Ол курдук биһиги холобура хасса да хакаастаабыппыт, онно киэһэ бэлэм буолбута доҕоттор. Онно коллективнай хайаапкалары эмиэ ылаллар. Уонна көрүн эрэ бу. Бу маннык курдук, бу республикабыт 100 сылыгар анаан бу маннык курдук футболкалары оҥоттороллор биһиги Сахабыт сирин улуу дьонун. Көрүн эрэ бу. Кинилэр мэтириэттээх, бу холору миэхэ Максим Кириллович Аммосов турар, маннык Суорун Амаллаан диэн, Өксөкүлээх Өлөксөй диэн туох баар биһиги киэн туттар дьоммутун барытын көрүн эрэ. Бу футболкаҕа тиһэннэр дэ атылыы сылдьаллар. Онон Тэтим бренд компанияттан эһиги маннык футболкалары ылыаххытын сөп доҕоттор. Оннук. Сэпчи онотон ханнык хамаандалар киирсэллэр эбитий? Бу түмүктүүр нэдиэлэҕэ ханнык улуустан, нэһилиэктэн кэллилэрий? Ону эһиэхэ биллэриэхпитин баҕарабыт. Оттон былырыын оруобуна муус устар маҥнайгы күнүгэр. Былырыыҥҥы дьэ бастакы Кубок НВК Сахабытыгар кыайбыттара Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгэ. Оны этэллэр, биһиги өрүү кыайыылаах буолуохпутун баҕарабыт, кыайыыбытын кимиэхэ да биэрбэппит диэрилэр. Оттон биһиэхэ манна дьэ киирсээри кэлэн тураллар. Ол курдук, Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгин көрсүҥ. Мастаах нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы хамаанда хапытаана Егор Савинов, Василий Семенов, Петр Соловьев, Прокопий Павлов дьэ бу курдук Кэбээйи улууһун Мастааҕыттан кэллилэр. Кинилэр оттон былырыын кыайыылаах үрдүк аат ылбыттара уонна оттон билэргит курдук НВК кубогын дьиэлэригэр илдьэ барбыттара. Билигин ото кинилэр нэһилиэктэрин туһунан, Мастаах туһунан сюжетта көрүөҕүҥ. Кэтит киэҥ киэлилээх килбиэн кэрэ төрөөбүт дойдум, дьоллоох уйгулуохтаах сайдар үүнэри кэскиллээх мастааҕым, баһаныларга байым-талым байанай тосхойор байҕа баай тыалардаах, сылааһынан сыдьаайар төлөннөөх умайар гаас уоттаах, Көмүс хатарыгынан күндүлээбит эмис собо балыктаах, хороҕор муостааҕы дэлэппит, сыспай сиэллээҕи үөскэппит үрүҥ илгэни үрүлүйэр хаһаайыстыбалардаах, сайдыы суолуну батыһааны саҥа тутуу үксээбит, үгүс айар-тутар үлэлиир тэрилтэлэрдээх, инникигэ эрэллээх, кэлэр кэмҥэ кэскиллээх, кэрэнэрэ кэрэхсиири кэнчээри ыччаттаах, Айар дьоҕурдаах, талба талааннаах, үлэһит хоһуун дьоннордоох, дьаманнык кэскиллээх, сайда үүнэ чэчирии турар киэҥ кирилээх талыы мааны мин дойдум мастааҕым. Салгыы барабыт. Көрсөбүт Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгин хамаандатын. Хамаанда састааба Лука Попов, Радимир Барашков, Пантелеймон Борисов уонна хамаанда хапытаана Арыылаах нэһилиэгин баһылыга Алексей Лобанов. Оното билигин биһиги Арыылаах нэһилиэгин туһунан сюжетта көрүөххэ. Күлүмүрдүү оонньуур, килэбэчигэс кууппаллардаах, ыраах сиргэ дуораһыйа иһиллэр лыҥкынас тыастаах куолакаллаах, үйэлэри уҥуордаан саҥа күнү көрсөр, таҥара дьиэтэ өйдөбүнньүк тутуулаах, кэнчээри ыччаты үөрэтэр, уһуйар, 130 саастаах ытык кыһалаах, дьоһун-мааны үлэһит дьоннордоох, ыллыыр-туойар кэскиллээх ыччаттаах, үтүө-мааны арыылаах. Алгыстаах Айыы сирэ Арыылааҕым дойдута, түҥ былыр өбүгэбит саҕаттан салҕана турар элбэх сэһэннээх, баай-талым, уһун-киэҥ остуоруйалаах. Үөрэххэ-билиигэ, сырдыкка тардыспыт, сурукка-бичиккэ, сайдыыга дьулуспут, былыргы дьыллартан урууна суруктаах биһиги дойдубут Арыылаах. Кэриэстиир төбөтүн санньытан, уоттаах сэриигэ умсубуттары, көһөрүүгэ былдьаммыттары, кэнчээри ыччакка холобур оҥостор биһиги дойдубут Арыылаах. Арыылаах, Арыылаах, атын сирдэр курдук, үгүс элбэх үчүгэйдээх, кэпсэлгэ сылдьар дьоннордоох. Учуонайдар, спортсменнар, сылгыһыттар, иистэнньэҥнэр, айар куттаах хоһоонньуттар, мас уустара, ыанньыксыттар. Уостубат уйгуну уһанса, ааттаталлар арыылааҕы. Айхаллан, төрөөбүт дойдубут, өй-санаа, модун күүс түмсүүтэ. Дьылҕабыт эрэлбит, төрөөбүт дойдубут, дьол-эйэ түстэнэр биһигэ. Күндү көрөөччүлэрбит уонна дьэ үһүс хамаанданнан бу энники эппит хамаандаларбытын кытта киирсэ кимнээх кэлбиттэрэ буолуой? Болҕойобут, өрөйөбүт-чөрөйөбүт Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэ Маҕарас Михаил Скрыбыкин, Николай Корякин, Павел Данилов, Василий Кривошапкин Одуну нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы, хамаанда хапытаана. Уонна билигин Одуну нэһилиэгин туһунан сюжетта көрүөх. Күндү көрөөччүлэр, төрдүс хамаанданы билиһиннэрэбит. Ол курдук, көрсөбүт Үөһэ Бүлүү улууһун Түллүкү нэһилиэгин хамаандатын. Хамаанда састааба Алексей Рупов, Семен Тобохов, Аркадий Рупов уонна Түллүкү нэһилиэгин баһылыга, хамаанда хапытаана Егор Николаев. Дьэ ити курдук Бүлүү бөлөхтөн Дүллүкү нэһилиэгэ кэллэ уонна Дүллүкү нэһилиэгин туһунан материалла көрүөх. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн санатыахпыт этэ муус устар төрдүс күнэ. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ бу Кубок НВК Саха проект продюсера Максим Березин бүгүн төрөөбүт күнэ. Онон оттон биһиги Максимы манна оттон кыттааччылар, ыытааччылар ааттарыттан, Саха сирин олохтоохторун ааттарыттан истинник эҕэрдэлиибит. Төрөөбүт күҥҥүнэн ай уонна туох баар баҕа санааларыҥ барыта олоххо киирдиннэр, доруобуйаны диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Сиэп дьоһунутун бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа хамаандалары көрсө Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компания директора Олег Егорович Колесов эҕэрдэлии кэллэ. Саҥа хамаандалары көрсөн онон тылы биһиги биэрэбит. Үтүө киэһэ буолун күндү бүгүҥҥү күрэспит кыттааччылара уонна ыалдьааччылара уонна биллэн турар биһиги күндү көмүс көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү киэһэ үүммүтүнэн уруй айхал буоллун! Бу Саха көрдөрүнэр хампаанньа кубога үгэс быһыытынан быйылгы сылга иккис төгүлүн барыта үрдүк таһымҥа ааһан эрэр диэн биир бэйэм сыаналыыбын. Биллэн турар, ол биһиги көрөөччүлэрбит, биһиги кыттааччыларбыт көмөлөрүнэн онон бүгүн эмиэ аат ааттан ыраах сиртэн айаннаан кэлбит дьоммутугар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Бу Чурапчы улууһун арыылаахтара, Горный улууһун Одунута, Кэбээйи улууһун Мастааҕа уонна Үөһэ Бүлүү курдук ыраах сиртэн дүллүкүлэр кэлэннэр бүгүн биһиэхэ күрэс былдьаһа күүстэрин холоно кэлэн тураллар. Онон хас биирдии хамаандаҕа биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон Мастаах хамаандата биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ билэр, сэрэйбит уонна көрөн билбит буолуохтааххыт. Былырыын кыайыы өрөгөйүн билэн кубогы илдьэ барбыттара. Онон Мастаахтар быйылгы дьылга эмиэ күүстэрин холоноору кэлэн тураллар. Одуну хамаандата эмиэ быйылгы дьыл, былырыыҥҥы дьылга сүрдээх ситиһиилээхтик кыттыбыттара уонна Арыылаах Дүллүкү быйыл эмиэ кинилэри кытта тэҥҥэ киирсэн хайаан даҕаны кыайыахпыт диэн эрэх тура ханаалаах кэлэн турар буолуохтаахтар. Онон хас биирдии нэһилиэк олохтоохторугар биһиги үчүгэйдик күүскэ ыалдьаргытыгар, телевизоргыт иннигэр дьоҥҥутун, сэргээҕитин, аймахтаргытын түмэҥҥит бары ыалдьаргытыгар ыҥырабыт. Ааспыт нэдиэлэҕэ мин биир дойдулаахтарым эмиэ кыттыбытыгар аймах буоллун, доҕоттор буоллун барыларын түмэммит эмиэ телевизор иннигэр олороммут күүскэ ыалдьыбыппыт дьар нэһилиэгиттэн эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Онон бүгүн бу кытта кэлбит хас биирдии хамаандаҕа биһиги ситиһиилэри баҕаран тураммыт Саха көрдөрөр компания аатыттан бу курдук чороону уонна сэмэй бэлэҕи туттарарбытын көҥүллээх хас биирдии хамаандаҕа. Наһаа үчүгэй. Ити курдук оттон хас биирдии хамаандаҕа Саха национальнай көрдөрөр компания аатыттан ити курдук анал чорооннору НВК Саха диэн чорооннору биһиги кэлбит бу ыраахтан чугастан кэлбит командаларга туттарабыт. Эмиэ ситиилэри баҕаран тураммыт быйылгы дьылга хайаан да кыайыылаах буолуохтаахпыт диэн эрэх-турах кэлбит буолуохтаахтар. Чурапчы дьонугар эмиэ истиҥ эҕэрдэни кытта бэйэбит бэлэхпитин туттарабыт уонна мастаахтар командир быйыл төһө настроеда кэлии? Чилиннибит баҕа баһаам тон атынан туох күрэх көрдөрө бол. Кубокка ханна турар билигин? Кубокпут оттон дьаһалтабыт дьиэтигэр онно голова хоһугар ууруллан турар. Сөп. Быйылгы кубок арааһа эмиэ кэккэлэһэр буоларыгар ситиһиилэри баҕаран тураммын бугурду бэлэхпитин эмиэ туттарабыт. Кини доҕоттор, мантан киэһэ аттаах үчүгэй сынньалаҥы уонна күүстээх ыалдьыыны баҕарабыт. Олег Егоровичка биһиги махтанабыт уонна оттон дьэ бу бырайыакпыт сүрүн судьуйатын биһиги ыҥырабыт. Семен Егорович Николаев эмиэ саҥа хамаандалары көрсөр. Үтүө киһиннэн күндү экраны көрөөччүлэр, дьүүллүүр сүбэ, тэрийэр хампаанньа уонна оттон күндү көмүс биһиги көрөөччүлэрбит, эһигитин барыгытын Баһылай Манчаары аатынан спорт национальнай киинин аатыттан бу иккис төгүлүн ыытыллар НВК Кубогын түһүмэхтиир төрдүс финалиһын быһаарыылаах күрэх саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна оттон көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ уонна үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри уонна оттон физическэй культуранан, спордунан күүстээхтик дьарыктаныҥ, ыалдьыҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ уонна оттон бүгүҥҥү күрэх, күрэх кыттыылаахтарыгар ыраас, үчүгэй, зрелищнай киирсиилэри баһыыбаларыҥ. Махтанабыт. Дьэ күүстээх хамаандалар чахчы киириккэ кэллилэр. Онуоха ото биһиги хапытааннарга биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Дьэ бу билсиһии курдук, көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэр курдук. Дьэ бастаан биһиэхэ кэлбиттэрэ быйыл былырыыҥҥы кыайыылаахтар иккис Лүүчүн Мастаах нэһилиэгэ, онон кинилэргэ тылы биэрэбит. Баһаалыста. Кэһиннэн күндү бу күөх арҕааннан көрөөччүлэр, болельщиктар, дьүүллүүр сүбэ уонна хамаандалар. Бүгүн оттон күрэхтэһиигэ кэлэн турабыт. Былырыын кыайаммыт эмиэ оттон быйыл эмиэ боруобаланыаххайын диэн этии киллэрэн бу уолаттар хомуллан кэллибит. Оттон эппитим курдук былырыыҥҥы результаппытын көрдөрөр баҕа баһаам. Оттон баарпыт, байанайбыт билиэҕэ ону. Оннуттан бу бэйэбит ааттан туохха НБК НБКларга уонна бу командаларга бэйэбит кыра сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Махтанабыт. Махтал буоллун. Салгыы баран иһэбит уоннаттан билигин Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгин хамаандатын хапытааныгар биэрэбит. Дьэ, баһаалыста. Махтал буоллун. Так, үтүө киэһэнэн күндү күөх экраныҥы көрөн олорооччулар, Сахабыт сирин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт, чурапчылар, чуолаан Арылааҕым нэһилиэгин бары олохтоохторо, онто олох сүрэҕим сэрэйэр, биһи биир дойдулаахтарбыт бүгүн бары күөх экраныҥы көрө олорор буолуохтаахтар, оннуттан даже олорбокко турар буолуохтаахтар дии саныыбын. Үрдээҕин биһигини кытта тэҥҥэ долгуйан, уонна үөрэн Онон оннуттан бүгүн манна кэлбит уолаттарбар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уолаттарыттан хин төһө кыах күүс баарынан бэлэмнэннибит. Оннуттан бэйэбит оттон төһө кыахтаахпытынан туох күүс кыах баарынан барытынан кыттыахпыт диэммин. Оннуттан бүгүн түгэнинэн туһанан Эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Хас биирдии арылааҕым олохтооҕун аатыттан, Чурапчым улууһун олохтооҕун аатыттан, тус бэйэм ааппыттан уонна хамаандам ааппыттан бу проект тэрийээччитин, продюсерын Максим Березины бүгүҥҥү аанньалын күнүнэн иннэ диэн тураммыт бүгүн биһиги биир биллэр биир дойдулаахтаахпыт Иван Николаевич Винокуров диэн бу Саха СССР быйыл тэриллибитэ сүүс сылыгар анаан онно бу саха автономиятын төрүттэспит биир саха чулуу уолаттарыттан биирдэстэрэ буолар, ону элбэх киһи билбэт. Ону Максимҥа баҕарыам этэ бу кинигэни ылаҥҥын аах, үөрэт уонна өссө киэҥ эйгэҕэ салҕыы тарҕат диэммин. Оннуттан хамаандаларга эмиэ илии тутурдаахпыт, өттө харалаахпыт. Онон эһиги ытыскыт тыаһынан туттарабытын көҥүллээн. Дьэ, халгыы барабыт. Былырыын Одуну нэһилиэгэ Маҥарастар бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр иккис миэстэ буолбуттара. Дьэ, быйыл кинилэр эмиэ ох курдук оҥостон кэллилэр. Дьэ, кинилэргэ тылы биэрэбит. Үтүө киэһэнэн күндү күрэх тэрийээччилэрэ, бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтара, то уонна бу күөх экраны көрөөччүлэр, күндү биир дойдулаахтарбыт барыгытын бу үөрүүлээх күрэхтэһии эбит арыллыбытынан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна күрэх кыттыылаахтарыгар бүгүн ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайдын. Сөп, дьэ онотон хаһан да кыттыбатах команда бу кэлэн турар хараххатын дьэ кинилэр диэки бэт хымнаҕастык көрүҥ, Бүлүү бөлөх арааска туттан эһиги диэки ыадьар буолуохтаах. Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэгэ дьэ бүгүн биһиэхэ ыраах иртэн айаннаан кэлэн тураллар. Дьэ онотон микрофону туттарабын. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу киэһэ күрэхтэһии кыттыылаахтарыгар, күөх арааны көрөөччүлэргэ, бүтүн Саха сиригэр уонна оттон чуолаан мин этиэм этэ бу Дүллүкүбүт нэһилиэгин бу нэһилиэнньэтигэр билим бука барыттан НБК бу каналын көрө олорон буолуохтаахтар. Оны тэһэрэйэбит. Та онуттан бүгүн күрэхтэһии биһиги дьик бу аан бастакы кэлэн кыттабыт. Оннуттан биһиги бу күрэхтэһииттэн опыт ыламмыт, кэлэн кыттан көрүөххэ диэммит сүбэлэһэн бараммыт бу нэһилиэнньэ уолаттара сөбүлэһэннэр кытта кэлэн турабыт. Тами махтаныам этэ бу маннык сааскы кэмнэргэ тыа дьонугар хаама ыгым бириэмэҕэ да буола күрэхтэһии буола турар. Билигин бу тыа дьонугар сүөһү ас, билигин төрөөн үүт ас дэлэйэр кэмэ. Та оннуттан биһиэхэ газ игин суох, ононтон уот оһохпут оттобут, онно мас мастаһаан эгин бара турар. Оннуттан уолаттар ол диэбэккэлэр бу кэлэн кытта туралларыттан мүһүрдээн уолаттарбар махтанабын. Таакиннар туһа билэһэннэр бу күрэхтэһи биһи кэлэн кытта турабыт. Онон тугал баатилли бу манныттан күүстээх астаакка түбэстибит. Ол үчүгэй, биһини үөрдэр. Бу күүстээх астаабыгата киирсэр оттон үчүгэй. Онуттан бу кыайыылаах биир буолар. Онуттан мин бу күрэхтэһиигэ хоттордохпунан даҕаны биһи туох да диэн аабаппыт. Но биһиэттэн кыайахпыт диэн эрэллээх кэлэн турабын. Уонна бүгүн күрэхтэһиигэ ким кыахтаах, ким дьулуурдаах, ол кыайдын диэхпин баҕарабын. Этэн тураммын, биһиэттэн бу бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ бүгүҥҥү оруобуна көммүтэр бу Максим Викторович төрөөбүт күнэ. Киниэхэ да биһи бэйэбит анал Бүлүгү нэһилиэгин бу подарокун турбукунна уонна хас биирдии нэһилиэккэ эмиэ буоларын курдук биһи Дүлүгү нэһилиэгин көрө дьылларын курдук биһи сэмэй бэлэхтэн турбутун көҥүллэ. Дохсу тыстыа! Дьэ, ити курдук, Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгин баһылыга Егор Алексеевич Николаев тылын биһиги иһиттибит уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит ити курдук бэйэ-бэйэлэригэр хамаандаларыгар бэлэхтэрин бэрсэллэр. Нэһилиэктэрин туһунан ити бартын туну наһаа үчүгдүк бэлэх оҥороннор аҕалбыттар. Сөп, билигин биһиги уһата кэҥэтэ барбакка Хэрэбиэгэ киириэххэ. Дьэ, Хэрэби обургу дьэ элбэҕи быһаарар спорт көрүҥнэригэр. Онон дьэ киирбит бэрээдэкпитинэн дьэ Хэрэбиэйи тардабыт. Онон Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгин, иккис Лүүчүн нэһилиэгин представителин ыҥырабыт. Арый маны арыйан биэриэххэйиҥ эрэ бу көрдөрөллөрүн курдук. Дьэрэ уонна дьэ камераҕа көрдөрөбүт. Төрдүс. Төрдүс нүөмэри таттаналла. Дьэ, бааттаах. Киһибит Егор Спиридонович. Аха. Дьэ, уонна. Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэ. Аха, Арыылаахтар. Аха. Аамай бааттаах киһигитин. Дьэрэ, ханныгы талар эбитий? Алексей Лобанов. Иккис. Иккис нүөмэри. Ыҥырабыт Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин бэрэстэбиитэлин Маҕарастар. Ок сөбүлэһэн бараннар аамай хаастаахтарын ыыттылар, эдэрдэр. Тээн бар диэтим. Үһүс! Дебаттаах киһи буолан биэрдэ. Мээнэҕэ ыыппатахтар эбит. Дьэ. Уонна дөллөкүлэр. Үөһээ Бүлүүттэн кэлбит. Камераҕа көрдөрөбүт. Туох да Оо, бастакы. Наһаа үчүгэйдик эттэ. Өрүү бастакы диэтэ. Дүллүкүлэр үөрдүлэр бастакы буолбуттарыгар. Дэ. Алгыы туох буоларын биэтэк көрдөрүө. Оннук. Сеп уоннаттан бүгүҥҥү түһүмэхпитин дьэ бастакы көрүҥмүт ханныгый диир эбит буоллаххытына дьэ хамаандаларбыт долгуйаллар аҕай хайдах аҕалыргыттан наһаа тутулуктаах буоллаҕа диэн он дьэ мас тардыһыыта бастакы көрүҥ биһиэхэ мас тардыһыыбыт быраабылата хайдах этэй ону сюжеттан билиэххэ. Мас тардыһыы. Аан дойдуга тиийэ аатырбыт саха төрүт көрүҥэ. Ол курдук икки киһи утарытаары олорон маһы былдьаһаллар, атахтарын хаптаһыҥҥа тирэнэн баран тардаллар. Ким маһы былдьаабыт эбэтэр утарсааччытын бэйэтигэр тардан ылбыт, ол кыайар. Күрэхтэһии Саха Республикатын Мас рестлинг Федерациятын быраабылатынан барар. Дьэ күндү көрөөччүлэр, мас тардыһыытын күрэхтэһиитин саҕалыыбыт. Мин билигин хэгирдээдиттэн дьэ протоколу сүрүн судьуйа биэрдэ миэхэ. Дьэ. Уонна то Семен Егорович быраабыланы кылгастык. Аха, то быраабыла туһунан кэпсээтэххэ маннык билиҥҥи үлэлии турар мас тардыһыытын быраабылатынан барыаҕа. Манна буоллаҕына иккитэ кыайбыт, иккитэ маһылбыт кыайар. Оннуттан туохтар такыахытын представителлэр кытыытыгар такыахытын сөп. Сөп. Дьэ өйдөннүм, мас тардыһыыбытын саҕалыыбыт. Кимдээх ыҥырыллалларый? Ыҥырыллаллар Дүллүкү нэһилиэгин бэрэстэбиитэлэ Семен Тобохов Кылмуутан тахсыаҕа. Күөх муннуктан Арыылаах нэһилиэгиттэн Радимир Барашков, бэлэмнэнэллэр Василий Кривошапкин, Прокопий Павлов. Дьэ, күрэхтэһиини аан дойду чемпиона Евгений Удин контроллуоҕа. Дьэ, мадьыналар тахсабыт. Сып-сап оҕустук кэлэн иһэбит. Уота тахсан эрэлэр. Бастакы ыҥырыллыбыт кыһыл муннуктан. Хааман иһэр. Аадьо. Представитель Представитель аттыыр кэлиэххин сөп. Представитель. Манна олоробут. Аттыларыгар манна өйөбүл курдук кэлэн туруоххутун хөп кытаат иин дииргэ. Дьэ манна. Секундан болар. Бэтэрээт түөр. Эмен Тобуохоп. Дүллүгү туол кими кыайабын, ханна баарай диэби курдук көрүтэлиир. Тугунан дьарыктаммыккыный, оҕо сылдьан? Тугунан да буотах. Мас сатыспатаҕын да? Ээ, о, олох хара күүһүнэн. От оттоон, мас мастаан, муус алларан дьа хайдыбыт уол. Дьэрэ, кини утары Радимир Барашков киирдэ Арыылаахтан. Атаххытын аллара. Дьэ, иккиэн даҕаны үчүгэй уолаттар таҕыстылар. Биирэ Чурапчы улууһун арыылааҕа. Аха, дьэ, быһыылаах таһалаах уолаттар таҕыстылар. Дьэ, хара үлэҕэ эриллэн улааппыт уолаттар. Окси, дьэ. Аха. Дьэ, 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 дьэ. Оо, ыппат ээ. Оо, бастакы маһы Хэмэн табуоха буолла. Дүллүкү, хаһан да мас сатыспатаҕым диир. Олорон дьэ, айылҕаттан дьэ бэриллибит эбит, күүс-уох. Көрүн эрэ. О, дьэ спордунан дьарыктаммыта буоллар, а? Ыраатыы эбит. Олимпийскай да чемпион буолуон эптээх киһи дьэр эбит. Чэрэ. Биһимэ дьэбэккэ уонна бомолсон тахсыахха. Дьэ, бастакы маһы Хэмэн Табуохап Дүллүкү бухатыыралла. Дьэ, көрүн эрэ. Радимир Барашковы дьэ охсуолаан эрэллэр, мускуйан эрэллэр, эти сиинэ барыта кып-кыһыл буолла. Дьэ, чурапчылар үчүгэйдик бэлэмнээтилэр уолларын. Дьэ, көрүөхпүт билиэн. Олорон да ыйааһынынан арый кыра курдук Радимир Барашков. Иҥиирдээх курдук дибат да. Олорон иҥиирдээх буолар. Мин көрүөхпүт. Оһо. Дьэ барда. О, дэ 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 тардар тардар тардар. А, өтөс диир. Дэ, команда капитаны өтөс диир. О, о, дэ тоҕуон кыраадыстан аһары эриллиннэ, онон спорный диэн буолар. Спорный ким кимиэхэ даҕаны очко бэриллибэт. Эрэтии хуох кимиэхэ даҕаны? Ох, аха. Чара. Дьэ, ахсаан биир нуулга Хэмэн Тобуохап Дүллүкү уола инники сылдьар. Иккис түһүмэх. Уһу. Барда о Ахсан биир-бииргэ доҕоттор. Биир-бииргэ. Дьэ билигин Хэрэбиэй обургу быһаарар. Хэрэбиэй быраҕар Евгений Удин. Кимиэхэ түбэһэр эбит? Оо, дьэ, Чурапчы уола Радимир Барашковталар иһиттэн ылар дуу, таһаттан ылар дуу. Илиитин тутуутун бэйэтэ хайдах тутарын бэйэтэ талыаҕа. Дьэ, туттара-хаптара дьэ маска чугас курдук. Мас тардыспыт уол буолалаах. Дьэ, бу. Эти нашатырный спирт хөттүр, аны эти магнезиянан илиитин бистер. Бу көрөн эрэ хата Хараҕын хабар гына. Ыстанарын оксе, дьэ да, дьиннээх мадьыны курдук дии. Олох улахан маастар курдук Атын хамаандалар ол үөрэтэрдии көрөллөр иккиэннэрин, дьаҕайдахтар эбитий диэн. Дүллүкүбүт уола чүө бааты хэмэй бааты киэдэтин туттар. Эдэр сылдьан мас тардыспыт эбит. Дьэ, ол иһин көстөр ээ. Ээ, мас тардыһыыга тренер диэтилэр доҕоттор. Дьэ, онон барытын билэр буллаҕа. Ити мастара ыннараа оҕустурар курдук. Оҕону оҕолору дьарыктыыр эбит маска. Мас тардыһыыга тренер диэтилэр. Дьэ, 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 дьэ. Дьэ, эрэтии. Эрэтии диэтилэр. Дьэ, Хэмэн Тобоховка Дүллүкү уолугар эрэтии. Бастакы эрэтии. Иккис, икки эрэтиини ыллаҕына быһа хотторор. Олуйта диэннэр. Эрэтии. Дьэ хайалара кыайар? Ахсаан биир-бииргэ доҕоттор. Биир-бииргэ. Чурапчы улууһа дуу, Үөһээ Бүлүү улууһа дуу? Дүллүкү дуу, Арыылаах дуу? Хэмэн дуу, Радимир дуу? Бадда! Оо, дэ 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 дэ. Ыытымаҥ! Спорный диэн буолла. Спорный. Дьэ, спорный диэн буолла. Иккиэн тэбис тэҥнэр. Тэбис тэҥнэр ким? Радимир Барашков ыйааһына кыра эрээри дьэ баай опыттаах буолан, мас тардыһыы тренерэ буолан дьэ олох биэрбэт. Онтон дьэ Семен Тобохов Биһи манна мэһэйдэспэппит, маныаха анаан худьуйалар бааллар. Аха. Табаппыт. Дьэ билигин баарылаах үһүс түһүмэх. Семен Тобохов ыйааһына улахан күүһүнэн уоһунан баһыйар курдук эрээри дьэ бу Радимир Барашков тренер буолла. Онон буоллаҕына туох барытын ымпыгын-чымпыгын билэр. Күүстээх командалар кэлбиттэр эбит. Бастакыттан көрдөрүүбүт олох туох буолан эрэр. Бастакы кисибит олох уһун буоларынна. Дьэ. Хәрэтии. Радимир Барашков кэһэрэ иккиэн биирдии хәрэтиилээхтэр. Олох ким да хотуран баҕарбат, ким да ыытыан баҕарбат, иннин биэриэн баҕарбат. Ол иһин дьэ маннык буолар. Олох бэйэтэ аан дойду Россия финалын курдук буолар гынна. Кисибит. Оксия хайа да. Дэ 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 дэ. Кыайыны тестэ! Икки биир ахсаанынан кыайыны тестэ уонна командатыгар бастакы очкону аҕалла Хэмэн Табохов! Дөллөкү бухатыыра. Дьэ да күүстээх буолан буолан биэрдэ. Уу, оло. Да кытаанахтар бахтаа буолабит. Оннук ээ. Уона үөрэ сылдьар киһибит алох. Өссө да эдэр эдэрчи көрөк Бастакы ыҥырыллыбыт бөҕөс кыһылтан тахха. Дьарыктаан биэрэ ханаада баҕалаах. Иккис ыҥырыллыбыт күөхтэн. Дьэ, ыҥырабыт Василий Кривошапкины Одуну нэһилиэгэ Маҕарас, кинини утары күөх муннуктан Прокопий Павлов, иккис Лүүчүн, Мастаах. Бу уолаттар былырыын эмиэ кыттыбыттара бу күрэхтэһиигэ. Мастаах уонна Одуну нэһилиэгэ. Маҥарастар иккис хомустаахха бэрт кыранан хоттороннор бөлөхтөрүгэр иккис буолбуттара, онтон мастаахтар билэргэ курдук күрэхтэһии кыайыла муҥутуур кыайылааҕынан буолбуттара. Дьэ, онон одунулар быһырыыга ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Кыайыыга дьулуурдаах, дьэ, Одуну нэһилиэгэ дуу, эбэтэр былырыҥҥы кыайыылаах иккис Лүүчүн нэһилиэгэ дуу. Дьэ, Василий Кривошапкин кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Прокопий Павлов этэллэр дии. Холобура, кыайа, иккистээн кыайар хаамай уустук дииллэр. Дьэ, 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 тэбистэн киси. Оо! Бастакы маһы Прокопий Павлов ылла. Мастаах уола. Мастаах уола дьэ бастакы маһы туура тардан ылла. Оксе, одунулар дьэ таһайан эрэллэр уолларын. Инник таһайан уһугуннараллар даҕайда. Уһугуннараллар аа. Этин хаанын уһугуннараллар. Олох эт тыаһа күүскэ иһилиннэ. Уолаттар дьэ бэлэмнэнэллэр, тыын ылаллар. Билигин хаҕалыыргытыгар арый даҕаны эрдэ курдук кыратык тыын ыла түһэбит. Бэҕэһээ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар быһа эфиргэ эһиги дьэ нэһилиэктэри кыадаларыгар мас тардыһыыны көрбүккүт. Ол онно дьэ Бүлүү Чинэкэтэ бастакы миэстэни ылбыта. Аны буллаана бу, бу НВК кубогар эмиэ Бүлүү Чинэкэтэ финалга тахсан олорор. Онон дьэ мас тардыһыыга эмиэ үчүгэйдэр. Оксе, хайа да? Ага. О, дэ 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 дэ. О! Бэт эрисилээх киирсии кэнниттэн икки нуласаннан кыайыны этистэ Прокопий Павлов бастаах уола. Дьэ, Уонна командатыгар наадалаах очкону аҕалла. Иккис эргиири хаҕалыыбыт. Ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Хэмэн Табуохап Дүллүкү, Күөх муннуктан Василий Кривошапкин Одуну нэһилиэгэ Маҕарас. Бэлэмнэнэллэр Радимир Барашков, Прокопий Павлов. Дьэ, мадьыналар тахсаллар. Эмэн Табуохап Дүллүкү, Василий Кривошапкин Магарас. Оо, дьэ да, Эмэн Табуохап аа-дьо хааман иһэр. Ханна баары диэбиттии. Кэл манна диэбиттии турар. Дьэр, дьэр, Василий Кривошапкин. Василий Кривошапкин билигин икки нулга хотторбута. Онтон Хэмэн Табуохап икки бииргэ кыайбыта. Радмир Барашковы кыайбыта. Онон билигин кыайдаҕына дьэ балаһыанньата олох тупсар. Билигин атын хамаандалар эмиэ көрө аҕай олороллоро буолаа, финалистар. Оо, дүллүкүлүшчү оллахтара үттен көрө олордохтара дии. Дьэ, билигин Чурапчы улууһа уонна Үөһээ Бүлүү улууһа Арыылаах уонна Дүллүкү. Чэ, хайалара кыайар? Э, ханнык? Одуну. Одуну. Дьэ, Василий Кривошапкиҥҥа кыайыы Горнай наада. улууһун одунута эбит. Горнай уонна Үөһээ Бүлүү. Да, да, да. Хайа да, Василий да. Ылыахча курдук. Дьэ да, ыыппат уола эбит. Сэмэн Тобохов ыыппат уола эбит де. О, күүһэ эбит. ылыахча курдук этэ. Дьэ, бастакы маһы Хэмэн тобуоха буолла. Дьэ, бу ылыахча курдук этэ Василий Кривошапкин. Олох быычыкаайы хаалбыта. Ол эрэн дьэ, кытаанах тарбахтаах буола эбит. Хэмэн тобуоха. Олох Тутан болорор ыыппатта. Олох. Хэньиэтин эһэн баран ылбыт буолуон сөп. Үлэлээ, үлэлээ диэн баран. Онту үлэлээбитин кэннэ, эй диэн баран тардан ылла дии. Олох. Хайдар онно мичээрдии сылдьар. Улаханнык наадыйбат. Аажо. Өттөр. Улаханнык күүрбэт иим быһалаах. Ини күүстээх дьоннор не буолаллар дии. Наар мичээрдии сылдьаллар. Онно күүстэрин мээлэ көрдөрбөттөр. Күлэ үөрэ сылдьаннар диэбит. Дьаһайталаан биһэллэр. Дьэ, билигин хайда буолар? Василий Кривошапкин дуу, Василий Кривошапкинга тон билигин көтөрбүтүнэн ылар кыаҕа баар эбит. Ылар кыаҕа баар. Олох тиһэҕэр дылы тиэттэҕинэ кыайан сөп эбит. Ыалдьаҥыт хамаандалар күүстэ-уохта биэриҥ ээһигэ эмиэ. Дьэрэ. Василий Кривошапкин олох чуут-чат ыласта. Билигин хайда буолар дьэ. Василийга хайан да кыайыы наада блин Кривошапкинга. Дьакытаат Василий Дьакытаат одуну уола О, хайа быырыга быырыга дьэ одуну уолалла. Маҥырас уола. Дьэ билигин hemen көрөбүт. Эребиэйи. О, о, о! Дьэ билигин Василий Кривошапкин талар, иһиттэн ыларды, таһыттан ыларды. Уолаттарын дьэ Чэрим барда диир. Hemen Тобохоп. О, чэрин олох быһастан истэ. Дьэ, хайа барбыт чэрин, онно дьэ билигин киисэбин диир. Алгы киисэбин диир. Итинник буолар улахана дьарыктамматах дьоҥҥо чэрдэрэ баран халар илиигэ. Онно кыратык кыраабыл туттахха оттуу дьон барааччы. Дьэ, онтон маһа тардар диэн Дьэрэ. өссө анырык булааччы. Дьэрэ, уолаттары ыҥырабыт. Наһаа өр оҥостуу буолла. Эбэн Тобуохоп уонна Василий Кривошапкин. Ахсаан биир-бииргэ. Биир-бииргэ дьэ быһаарыылаах үһүс түһүмэх. Дьэ ким кыайар эбит? Дьэ Василий Кривошапкин иккис маһалла эрэллээхтик быһырыга хайда буолар. Эбэн Тобуохоп дьэ тугу эппиэттиир эбит? Туох эрэ биэрэн эрэллэр дии. Аха. Аха. Инна хааната хыбыт ол иһин тугунан эрэ эрийэххэ диир. Кумааҕынан эрийэммит. Спортка инник эмиэ буолар. Дьэне сарыы наада этэ. Дьэрэ. Хайалара кыайар? Дьэ хайалара кыайар? Дьэ, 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 оо! Икки биир ахсаанынан кыайыыны эдистэ. Уонна командатын бастакы очкону алла Василий Кривошапкин одуну. Дьэ да, кыайыыга дьулуурун көрдөрөн Василий Кривошапкин дьэ командатыгар бастакы кыайыыны аҕалла. Ыҥырылаллар Арыылаах Боотура Владимир Барашков күөх муннуктан. Прокопий Павлов иккис лүүчүн. Мастаах. Кэбээйи улууһа. Иккис лүүчүн. Дьэрэ, Владимир Барашков арыылаах, Прокопий Павлов иккис лүүчүн. Дьэ, хайалара кыайар? Дэ, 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 дэ. О! Бастакы маһы Прокопий Павлов ылла. Иккис лүүчүн. Дьэ Владимир Барашков тугу токкуйдур? Арылаах уола. Чэрэ, олордубут. Олордубут. Дьэ, Ахсаан биир нулга Прокопий Павлов туһатыгар. Прокопий Павлов бу иннинэ Василий Кривошапкины кыайбыта икки нулга. Быырыга эмиэ, дьэ, эмиэ кыайар санаалаах. Ол эрэн дьэ Радимир Барашков тугу эппиэттиирин кэтэһэбит. Дьэ, барда. Спорный уонна хэрэтии Радимир Барашковка Арыылаах уолугар эрэтии. Дьэ, ахсаан биир нулга Прокопий Павлов туһатыгар. Дьэ барда, да, ыалдьан биэрэбит! Ыалдьан биэрэбит, ыалдьан биэрэбит! Дьэ, дьэ, о! Икки нул ахсаанынан Раскайын этистэ Прокопий Павлов, иккис лүүчүн, Кэбээйи улууһа. Дьэ, үһүс эргиири хаҕалыыбыт. Ыҥырылаллар. Хэмэн Тобохов Дүллүкү, Прокопий Павлов иккис лүүчүн. Билэнэллэр Владимир Барашков, Василий Кривошапкин. Кэрэ, помоска таҕыстыбыт, бастакы ыҥырыллыбыт кыһылтан, иккис күөх муннуктан. Тута тахсан иһэбит, доҕоттор. Тута таххан иһэбит. Прокопий Павлов Семен Тобоокоп, Кыһыл Муннук, Прокопий Павлов, Күөх Муннук. Дьэ уолаттар миэстэлэрин буллулар. Дьэрэ, Эмэн Тобохов, биир хотуруулаах, биир кыайыылаах, Прокопий Павлов икки кыайыылаах. Онон Прокопий Павлов кыайда даҕаны эрэллээхтик бастыыр. Кэбээйи Мастааҕа уонна Үөһээ Бүлүү Дүллүкү. Тэбис тэнкиси. Оо, дэ. Оо, кэлиэхчэ да кэлэ. Оо! Дьэ, кыайыыны бастакы маһалла Прокопий Павлов. Эмен туох буолла диэн ыйытар. Ким кыайда дии. Быраабыланы билбэт буолан ыйытар туоһулаһар быраабыланы. Өссө иккистээн киирэллэр да? Билигин аһа иккис түһүмэх буолар. Ахсаан 1-0-га. ММ ханна барда? Атаҕын атаҕын уолла. Дьэ былыргылыы, хахалы-махалы, дьэ ыһыахха курдук. Дьэ атаҕын устан киирдэ. Дьэ дьэ, онтута көмөлөһөр дуу, көмөлөспөт. Ити кроссовкун халтарыйар диэн устан бистэ. Испиир диин хытта таһатаатына да тоһуох диэтэ дии. Оннукка наадыйбаппын. Дьэ. Олорон бэккэ киристэ бастыгытын. Ожо Блин хайда буолар. Прокопий Павлов бастыгы маһалбыта. Дебарда! Бадда бат! О! Икки олохсаанынан Раскайын этесте уонна Моңодур кайыланан буолла Прокопий Павлов иккис лүчүн. Аха, оттон Семен Тобуохаппыт киссиэ да эти даҕаны илиитин чэрэмиэ мэһэйдээтэ уолаах. Ол кэнниттэн нар хотторо сылдьар буолалла. Чэрэ баран. Дьэ, ыҥырабыт Радимир Барашкабы арыылаах Василий Кривошапкины одуну. Чэр барыыта диэн айка булааччы. Чэр олордубут. Радимир Барашков уонна Василий Кривошапкин. Дэ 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 тэбистэн киси. О! Бастыкы маһы Радимир Барашка булла. Чурапчы уола Арылаах нэһилиэгэ. Бастыкы маһалла. Дьэ, халгы хайда буолар. Биир нулга. Радимир Барашков икки хотуруулаах. Василий Кривошапкин, Маҕарас уола. Дьара. Биир кыайыылаах, биир хотуруулаах. Олоробут. Дьэ, хаҕылыыбыт. Дьэ, быһырыга иһиттэн ылла Василий Кривошапкин. Владимир Барашков таһыттан дьэ. О, дьэ, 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 дьэ. О! О! Икки улахсаннан кыйыны десте Арыылаах Боотура Радимир Барашка! Дьэ, олус наадалаах кыайыы буолла. Дьэ, онно билигин судьуйалар быһаарыахтара ким хаһыс миэстэ буолбутун. Оттон манна Прокопий Павлов эрэллээхтик бастаата гынан баран дьэ иккис, үһүс, төрдүс миэстэлэр ким ылбыта дьэ интэриэһинэй. Бары бэйбэлэрин кыйсан бислэр, хадырытаары. Аха, дьотон биһиги бу судьуйаларбыт токуйда оҥоро турар кэмнэригэр биһиги рекламата хуох барабыт, тоҕо уон чааспыт номнуо буолан эрэр. Билигин биһиги кырынаастааһын диэн иккис көрүҥмүтүгэр киириэхпит. Аха, ол иннигэр оттон биһиги тылы хүрүн секретарбитигэр Андриан Андреевичка биэрэбит. Бэлэмҥит да? Өссө да бириэмэ наада. Сеп, оччотугар биһи билигин кырынаастааһын диэн хайдах этэй? Ону биһиги көрөөччүлэрбитигэр өйдөтө туруохпут. Кырынаастааһын ролигын баһаалыста көрдөрүөххэ. Кырынаастааһын. Кырынаастыыр киһи сиргэ икки илиитинэн уонна атаҕын төбөтүнэн тирэнэр. Өрө ыстанарыгар илиилэринэн анньынар уонна таһынаат, илиитинэн сиргэ тирэнэ түһэр. Анньынарыгар атахтара эмиэ үөһээ салгыҥҥа ойон ылыахтаахтар. Бириэмэҕэ бэлиэтэммит сири эргийэн кэлиэхтээх. Сээбдьэ билигин кырынаастааһын иккис көрүҥмүтүн саҕалыахха, онон отон билигин дьэкимнээх кытталларын биһиги бэлэм буолла да? Чэрэ, Андриан Андреевич, баһаалыста. Үтүө киһинэн бастыы көрмүт мастардыы түмүгүнэн төрдүс миэстэ буолла Одуну нэһилиэгэ. Үһүс миэстэ буолла Арылаах нэһилиэгэ. Иккис миэстэ буолла Дүллүкү нэһилиэгэ уонна бастакы миэстэ буолла Иккис Лүүчүн нэһилиэгэ. Сөп биһи иккис көрүҥмүтүн хаҕалыыбыт, кырынастааһын. Ыҥырабыт Дүллүкү нэһилиэгиттэн Алексей Руфовы. Дьэрэ, манна атахтара тэҥҥэ буолуохтаах, санныта сиртэн анньынар курдук сиргэ атаҕын. Эбэһээт илииҥ тыаһыахтаах, атаҕыҥ саннын кэтитин хаҕарыйыахтаах. Өйдөөтүҥ? Уонна хас биирдии ошибка аайы сыыһа оҥордуҥ, биирдии өкүндэ эбиллэн иһэр. Чэ, хаҕалаатыбыт. Да, итиннэ туу грани линияны аастаххына, ытыскын таһынан бараҥын линияны аастаххына бириэмэ тохтотуллар. Бу күрэххэ ким кылгас бириэмэни барбыт, ол кыайыылаахтахха. Чэ, Яра бэлэм. Үөһэ Бүлүү Дүллүкүтүн уола дьэ бэккэ баран эрэр. Дьэ үс сыыһалаах диэн буолла. Инне хас сыыһатын аайы 17 69 Дьэ ыҥырабыт Пантелеймон Барыһабы сүүрүнэн тахсабыт. Арыылаах нэһилиэгэ. Дьэрэ. Дьэ хас сыһыатын аайы хөкүндэ биллэн иһэр. Так, одунулар бэлэмнэнэбит. Одуну бэлэм турар. Даһанабыт, тыахтаах. Алта сыһалаах диэтилэр. Сүүрбэ хэттуон икки. Сүүрбэ хэттуон икки. Ыҥырабыт Павел Даниловы. Хаачыстыбаны бартын судьуйалар көрөллөр. Олох ыгылыйбаппыт. Барда. Ытыгын там. Тыахтаах или. Хэттэ сыыһалаах диэтилэр. Үбэ биир тоҕуон биир. Үрбэ биир тоҕуон биир. Көтөрүүтэ. Уонна дьэ билигин иккис Лүүчүн нэһилиэгиттэн Петр Соловьев барар. Бүтэһик кыттааччы. Үчүгэй. Икки Икки сыалаах. сыалаах. Улата Үрбэ биир 69. Үрбэ биир 69. Дьэ, уонна сып-сап баҕайы бүтэн халлыбыт Чебадик. Аха, уонна та хамаандаларын ырабыт. Манна баһаалыста кэлиҥ. Хамаандалар Билигин тахсабыт. үһүс көрүҥмүтүгэр таабырыннарга киириэхпит. Түргэн-түргэнник хамсанабыт доҕоттор. Билигин ото хамаандалар такыахтарыгар дылы ролиги көрүөххэйиҥ, таабырын таайсыбыт хайдах этэй? Таабырыннар. Ыытааччылар сахалыы таабырыннары таайтараллар. Сүүрбэ сөкүүндэ иһигэр дуоскаҕа суруйуохтаахтар. Ыытааччы хамаандатынан тэбис-тэҥҥэ дуоскаларын көрдөрүөхтээхтэр. Ким таайбыт, ол очко сурунан иһэр. Күндү көрөөччүлэр, дьэ, бүтэһик көрүҥмүтүгэр киирэбит. Таабырын таайыыта. Ол иннинэ биһиги тылы Андриан Захаровка биэрэбит. Иккис көрүммүт түмүгүнэн төрдүс миэстэ буолла Одуну нэһилиэгэ. Үһүс миэстэ буолла Иккис Лүүчүн нэһилиэгэ. Иккис миэстэ буолла Арыылаах нэһилиэгэ. Уонна манныгы миэстэни ылла Дүллүкү нэһилиэгэ. Дүллүкүлэр! Дүллүкүлэр дьэ кырынаастааһыҥҥа бастаатылар. Дьэ таабырын таайыытыгар хайдах буолар? Билин көрүөхпүт. Хаамай худургу эһиги буоллаҕына хүрбэһи күндэ иһигэр бары хоруйдуу кохтааххыт. Онно хоруйдаабытаххытына эппиэти ылбаппыт. Чэрэ баһаалыста худьуйалар эмиэ бириэмэни көрө олороруҥ. Бастакы ыйытыыны биэрэбин. Иһиллибэт да? Мана чутугар ортотугар туруохпут. Э, манык. Аха. Чэрэ. Бастакы ыйытыы. Бөкүнүйэ бөкүнүйэ бүөр сыата баар үһү. Бириэмэ барда. Бөкүнүйэ бөкүнүйэ бүөр сыата баар үһү. Этимэ диэбиттэрэ. Топ, бириэмэ. Бириэмэ. Бара көрдөрөбүт. Көрдөрдүбүт сразу. Суруйа тураллар бу. Куобах. Сир. Күн. Бүөр сыата диэбит. Бүөр сыата. Биир, аха, биир септеэх эппит бар, иккис лүүчүн мастаах. Аха. Куобах. Аха. Аа. Сеп, иккис ыйытыыга киирэбит. Албын оҕонньор арбаҕаһа аатырбыт үһү. Албын, албын оҕонньор арбаҕаһа аатырбыт үһү. Түргэнник сразу көрдөрөбүт. Этиллибит бириэмэҕэ үрбэ күндэ. Бу спорт иин буолбатах түргэнник токуйдуоххутун наада. Албын оҕонньор арбаҕаһа аатырбыт үһү. Стоп! Время! Көрдөрөбүт. Көрдөрдүбүт. Саһыл, тыа, тиит, эһэ. Биир сөптөөх эппиэт бар, ону эмиэ мастаахта таайдылар. Ытыспытын таһынан биэрэбит. Аха, дьэрэ салгыы барабыт. Сайын саҥыйахтаах, кыһын сыгынньах баар үһү. Сайын саҥыйахтаах, кыһын сыгынньах баар үһү. Бириэмэ барда. Стоп, время. Время. Көтөрөбүт сразу. Таба муоһа диэбиттэр мас тиит. Туох? Тыа, тиит мас. Дьэ да, эмиэ мастахта таайдылар. Хобуруччу. Ити мастаахтар хайдах бартын билэн иһэр баҕайылары дии ханаам кэлээри гынна. Хотон, хотон иһигэр истэбит. Хотон иһигэр харыйа таҥнары ыйанан турар үһү. Хотон иһигэр харыйа таҥнары ыйанан турар үһү. Бириэмэ барда. Бэт дьиибэ таабырын хотон иһигэр харыйа таҥнары ыйанан турар үһү. Стоп, время. Көттөрөбүт. Сразу. Ынах кутуруга, сөп, кырыа, сиппиир, кырыа диэбиттэр. Дьэ да, соһуччу. Эмиэ мастахта таайдылар. Ынах кутуруга, дьэ, бэһис. Аха, ойуур быыһыгар куобах бэргэһэлээх оҕолор тураллар үһү. Бириэмэ барда. Ойуур быыһыгар куобах бэргэһэлээх оҕолор тураллар үһү. Бириэмэ. Стоп, бириэмэ. Дьэ, көрдөрөбүт. Төҥүргэс, чөҥөчөх, чөҥөчөхтөр тэллэй диэбиттэр. Да. Бэһис төгүлүн мастахта тайла. Төҥүргэс. Дьэрэ. Ото бу Хүрүн хужу энне туох дири, манна биһигини кытаахсыбакка дэһи. Биир, биир. Биир да? Биир. Төҥүрдүгэ чана ааҕабыт. Очоҕуна Кимнээххэ ааҕылларый? Аха. Чурапчыларга уонна Уонна Горнайдарга. Горнайдарга. Горнай ырылаахтарыгар. Сэбдьэ алты сыйтыыбытыгар киирэбит. Сыгынньах оҕолор ураһаҕа киирэн баран кыайан тахсыбаттар. Бириэмэ барда. Сыгынньах оҕолор ураһаҕа киирэн баран кыайан тахсыбаттар. Мастаахтар буһурууга хайдах этэллэрэ эбитэ буолла диэн аны турабын. Дьэрэ. Көрбүөччүлэр быһалаах баар быһалаанна. Хайаан да чугаһаан ыйытыллыа. Стоп, время. Чэрэ. Туох диэбиттэрий? Тууга киирбит балыктар диэбиттэр. Аха. Балык. Тууга балыктар, балык. Аха. Те бары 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 хэпкэппиттэр. Биирдии очкону биэрэбит. Биирдии очко. Аха. Дьэрэ Кытай кыыһын хараҕын туох даҕаны кыайан аахпат үһү. Тай. Бириэмэ барда. Кытай кыыһын хараҕын туох даҕаны кыайан аахпат үһү. Дьэрэ. Стоп, время. Көрдөрөбүт. Сүүтүк, сулус, сулустар, көмүс. Мастаахтар эмиэ. Мастаахтар эмиэ хевка. Да-да, хата-хата диэбит курдук. Сөп. Бэйэтэ көтөх буута суон баар. Тугуй бу? Бириэмэ барда. Бэйэтэ көтөх буута суон баар. Бу тугуй? Бэйэтэ көтөх баҕайыбыт уонна буута суон. Дөрө. Хайдах Стоп, время. Дьэрэ көдөрөбүт. Кыптыы диэбиттэр, тэллэй диэбиттэр, бүргэс диэбиттэр, чупа-чупс диэбиттэр. Олох ыраата. Хайдах былыргы биһиги өбүгэлэрбит чупа-чупсы билбэттэр буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэрбит соһуйуоххут иһин Кэбээйи мастаахтара эмиэ сөптөөх хоруйу биэрдилэр. Дьэрэ. Ол били оскуолаҕа турар курдук. Ахсыс, э, тохсус. Күөх оҕус тэһиинин соһо сылдьар. Күөх оҕус тэһиинин соһо сылдьар. Бириэмэ барда. Мастаахтар эмиэ таайдылар буола. Биири да сыыһа иликтэр. Аа, биири да сыыһа илик. О, тохсус туохпут дии. Рекорд оҥораарынна. Таабырыҥҥа. Топ, время. Көтүрөбүт сразу. Туох диэбиттэрий? Иҥнэлээх сап, аһыҥа, аһыҥка, туох диэбиттэрий? Топор диэбиттэр. Аа, сөп. Туох? Суха бул. О, дьэ, бары сыыһа. Бастаахтар эрэ сөп кэппиттэр. Дьэ, хайда-хайда диэбит. Дьэрэ, уонна түмүктүүр ыйытыы. Улуу кыыл бүөрүнэн хайаҕастаах үһү. Улуу кыыл бүөрүнэн хайаҕастаах үһү. Барда. Бириэмэ барда. Өссө биирдэ хатылыбын. Улуу кыыл бүөрүнэн хайаҕастаах үһү. Дьэ, онустарын таайдахтына олох интэриэһинэй буолар дии. Бүтэһик вопрос. Дьоно ыйытыахпын билин бараммыт. Туох сигареттэхтэр эбитий? Хуруйан тураллар онно. Стоп, время. Бүтэһик. Өдөрдүбүт. Түннүк. Иннэ. Тимэх. Иннэ. Да, хаатар тайна бириме. Хаатар бири тайна. Бастаахтар бири тайдар. Баран ыйытара Коля. Да, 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 интириһинэй. Да, интириһинэй буларына. Кэлэнэр манна. Да. Да. Эһиги хайдах хайдах оны баран таайдыгы? Ким таайар ити? Да, маннык хужиялар баһаалыста көрүҥнэринэн ааҕа олорун бу бириэмэҕэ. Тут что-то нечисто дииллэр оҕолор көрөөччүлэр олороннор. Чара? Кинини ааҕаммыт эрдэттэн буламмыт ааҕан үөрэтэ иһилтэхпит. Эрдэттэн билэн Таабырыннардаах кинигэлэри дэлби көрбүппүт Ээ, сөп сөп. Туох тигин? Тараас кинигэлэри аахпыппыт сорох түбэһэр, сорох атын хоҕус буолар, ону таахнойдуу үөрэтэбит бардына. Ээ, ол иһин да билэн нүптере көс. Ытыс тыа доҕоттор. Дьэ, ол иһин олох барытын билэ олороллор эбит. Аха. Былыргы. Сөп. Дьэ оттон билигин биһиэхэ худьуоларбыт ааҕа олороллор. Билигин ото барытын биһиги түмүктүүрбүт кэллэ. Бастакы түмүгүнэн, ото бу таабырыннар көрүҥнэринэн кимнээх кыайбыттары диэн оттон улахан киһи хоһуйара хуоҕа буолуо дии саныыбын. Ото олорон иһин биир худьуоларбыт этиэхти. Бэлэм буоллаххытына биллэрээриҥ дии. Бэлэм буоллугут. Дьэрэм, тылы биэрэбит. Үһүс көрүммүт таабырын түмүгүнэн төрдүс миэстэ буолла Дүллүкү нэһилиэгэ. Сэп. Үһүс миэстэ буолла Одуну нэһилиэгэ. Иккис миэстэ буолла Арыылаах нэһилиэгэ. Уонна бастакы миэстэни ылла Иккис Лүүчүн нэһилиэгэ. Дьэ, кыайыахтарын кыайдылар, батта. Олох бэлэмнэн кэлбиттэрэ көстөр мастаахтар бу көрүҥҥэ. Онон итинник курдук бэлэмнэнэн кэллэххитинэ кырдьык кыайыы өрөгөйүн билэҕит. Дьэ. Уонна бастакы күн көрүҥүнэн дьэ бу үс көрүҥҥэ кинилэр кытыннылар. Бастакы күҥҥэ кимнээх кыайыылаах буоллуларый? Билигин дьэ тон худьаларбыт көрө, суоттуу, ааҕа олороллор. Биһиэхэ хамаандаларбыт эмиэ долгуйаллар. Бастакы күн диэн оттон хайдах аҕалыыргыттан олус тутулуктаах буолар. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ кимнээх кыайан эрэллэрэ буолуо дии саныыгытый? Бу таабырын көрүҥэ буоллун, кырынаастааһын уонна мас тардыһыыта. Сөп, дьэ истэбит. Дьэ, Андрей, Андриан Алексей, Андреевичка биэрэбит. Манна бу мас тардыһыытыгар буллаҕына уларыйыы киирдэ. Ол курдук үһүс миэстэ буолла мас тардыһыыга Дүллүкү нэһилиэгэ, иккис миэстэ буолла Арыылаах нэһилиэгэ. Уопсай үс, үс көрүн түмүгүнэн 11 очколаах төрдүс миэстэ буолла Одуну нэһилиэгэ. Аҕыс очколаах үһүс миэстэ буолла Дүллүкү нэһилиэгэ. Алта очколаах иккис миэстэ буолла Арыылаах нэһилиэгэ. Уонна биэс очколаах бастакы миэстэ буолла Иккис Лүүчүн нэһилиэгэ. Дьэ Мастаахтар инники таҕыстылар тута. Онон былырыыҥҥы бу биһиги күрэхтэһиибит НВК Кубогын кыайыылаахтара дьэ үрдүк ааттарын чиэстээхтик көмүскүү кэлбиттэр. Онон дьэ өссө иннибитигэр тоҕус көрүҥ бар, өссө үс күн күрэхтэһэллэр. Онон дьэ билигин даҕаны туох да биллибэт доҕоттор. Хамаандаларбыт харахтар олох умайа сылдьар ким даҕаны инники миэстэни биэриэн баҕарбат олох сытыы киирсиилэр буолар буолуохтаахтар. Онон дьэ сарсын эмиэ киэһэ тоҕус чааска НВК Саха холбуургутун умнумаҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ уонна бука бары далбааты хайыҥ бүгүҥҥү күммүт этэҥҥэ түмүктэммитинэн көрсүөххэ диэри!